Haimena je tingchua mai zai haimena je kelum i Ahuingkum ne namai kepeikeu zi 6 kum 2023 kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Anui ram dei India kedei North East Manipur State ge langna langchumne ne kakeleube zai kakebuakbe anui haimena ne chi la le gu de lei. Zai chige kakeleube zai kakebuakbe ze ranlangbe bam ze Imphal benai Churachandpur District ge ze ranlang lei ze kacheu lei. Zai aize kakeleube zai kakebuakbe pepe ze Meitei local menai anui ST tribals me kakge aize kakeleube ze pat de lei ze sa lei. Zai aize kakeleube patbe ze Meitei local me du ze ST ge teigut kai ra ge penui ne kie ze bambe ze lun mak zai pei makbe ziegene chunage tribals menai a aize Meitei local me kakge ze kakeleube ze pat de lei ze sa lei. Meitei menai anui tribals me kakge kakeleube zai aie kakebuakbe patbe gene mina hangkereu serukme penui keringbe du sau chang de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze heki zai kelo ramme du misongga ze ruto ni de lei ze kacheu lei. Heraki kakechangbe ge du Meiteime ne penui ne target tew lu ze heraki kechangbe du penui ne runsia chang gai de lei ze kacheu lei. Chuna riâ kakechangbe Meitei menai anui tribals me kakge kakeleube zai kakebuakbe patbe gene Meiteime ne anui tribals me kelo misongga ze runsia to ni de lei ze sa lei. Zai Meitei local menai anui tribals me kakge kakeleube patbe ziegene mina chang sekui sime penui ki sau lu ze tat kai rabe bam ga ze bamme ramme zai keleu ze zai bam mai rabe bam ga ze bamme du ze Assam Rifles me ramme ne penui gu camp ge ze penui du ze kaikau lu lu ze heteu sak tu kei ze lamui lei ze sa lei. Churachandpur ge Assam Rifles camp ge ziemmena chang mengeume la zai Moreh ge chang na zai Imphal ge chang na lamui lei ze sa lei. Chunage Meitei local menai anui tribals me kakge kakeleube zai kakebuakbe patbe gene anui ST tribals me ramme ziemmena misongga ze hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai chunage aige Manipur ge kakeleube zai kakebuakbe pat ze bambe ziegene ntachi kakesangbe pui boxer ntabe pui Mary Kom ne du a gu district chunage ru ze lamui de lei ze pa ne Twitter ge du tweet tew gai lu ze tag anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi zai Home Minister ramme du du pa ne tag tu tew chang gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze anui ram dei India kedei gu Home Minister Amit Shah benai a Manipur State gu CM Chief Minister keke dage mpau tau gai zai meeting du tew gai de lei ze sa lei. Pelam zane chunage Meitei local menai anui tribals me kakge kakeleube zai kakebuakbe patbe ze peranchi kesang dibe ziegene aibe du ze tew nsau ra hanggene meeting ze tew gai de lei ze sa lei. Chunage aige kakeleube zai kakebuakbe ge ze Manipur gu policeme ramme mâ du tewchi ta dibe ziegene anui ram dei India kedei gu sokari lam gene sipai i kakesangme ramme dage pebam bam ringeu mengeu ge sipai kecham kecham ze kai gai kakedai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Assam Rifles me du du misongga ze langtat kai ze bam kecham kechambe ge kai gai kakedai de lei ze sa lei. Pelam zane chuna aige tribals menai a Meiteime kakge kakeleube zai kakebuakbe ze sau ra gane mâ du sa mak ze peranchi bibi ze kakeleube ziegene de lei ze sa lei. Manipur ge chunage aize Meitei local menai anui tribals me kakge kakeleube patbe ze Meiteime ze chunane tribals me zai ST me dage kengau ngaube dage deisa ze dei keleu ze lamui de lei ze sa lei. Zai anui Manipur ge Zeme ramme bamme lei ze mâ nting chi mak kezie ze nting ra de lei. Pelam zane Meitei local me ze kengau ngaube zai tribals me leine ge chunane dei keleu dibe ziegene anui Zeme lei ze tribals changbe ziegene mâ nting ra ge haimena dage chi tau gai de lei. Chuna nangnui aibe video screen ge ngau bambe ze anui haimena mâ nting rabe de lei. Zai chirun mak ze aibe leusiki zai anui Zeme kune raw gaibe ze kiam mi ze kia gai ra ge kiam gai de lei zai Silchar area ge bam ramme mâ nting kesang ra ge chi tau gai de lei. Chuna ting ge Manipur State ge Meitei local menai anui tribals me kakge kakeleube zai kakebuakbe pat ze bambe ge anui Silchar, Assam ge bamme Silchar area ge bamme tribals me leine zai Zeme du mâ nting chi mak zie ze nting ra de lei. Zimai ge Kukime ramme dage tew keleu ra zai anui tribals me ramme dage tew keleu ra ge Meitei ngkime ramme rahangria ramme misongga ze ngkeu di de lei ze sa lei. Chibe ziegene anui Silchar area ge bamme Zeme zai tribals me leine mâ nting chi mak zie ze nting ra de lei. Special heleume ramme tau nang zai chang lak zu lei makai nane nai kakane hela patpat gui gui pe du tew mak leune yi lei zai nnui haimena suge chitau gai de lei. Pelam zane chunage kakeleube zai Meitei local menai anui tribalsme kakge kakeleube patbe ze peranchi kesang zai mâ du sau rabe zat zai sau rabe lui ngau gai makbe ziegene anui mâ ntingchi mak zie ze nting ra de lei. Zai chirun mak ze Manipuri Muslimme du du anui changdui tane deu ze bam ra de lei, zai chirun mak ze ngkime ramme du du anui Zeme misongga ze kahelakme ramme la lei, chime ramme du helak mak leu ne yi lei. Pelam zane chunage Meitei local menai anui tribalsme kakge Meitei localme du ST ge teigut kai makbe be ziegene hegeibe zai aibe kakeleu patbe ze peranchi kesang zai keleu ndi kesang dibe ziegene anui haimena mâ nting ra de lei. Changdui tane aibe gu video du ze forward tew gai ze share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai anui Assam Silchar ge bamme ramme heleume, special heleume mâ ntingchi mak zie ze nting ra de lei. Namai kepeikeu zi 6 kum 2023 kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime lei nze tuan di de lei.